alaikum. Bangladecór hókumotoré tedólar sáte cúkuriya, Ruhingaré toitta modot gorí zadde yíanolla buli hoóre. Aziya onorár muúntu eén hodún ferecanir hotá ókkol tuli dóriyoum, zetarár eyewitness gobá ókkol loiyóre. Borma Arkanottún Mog bagi ókkolór zinis sóijji no fariyóre Bangladec aiyóre toitta sára lorgái. Lekin Rohingya bái boináin ókkol hítara yó Bangladec aá foóñse foijjonto abar zulumor mazé fori zargói, dalal ókkolór, butola gáitto ókkolór. Zendilla Rohingya bái boináin ókkol nizor cúna cáni bisiyóre gáitto ókkolór de ezzonor fisé 15,000 tiya dóre. Lekin gáitto ókkole Bangladec aibar fóti fóti ítarare abar asúra dóre dóre tákile wafes de. Lekin héntu abar thaimor modde abar gáitto ókkole dóriyóre tarare e cúna cáni ókkol, hoós ókkol hári loi féla, zir maiyafua cúndor ókkol deké ítarare gáitto ókkole rep goré. Rep gorí félar baade hodún hodún maiyafuain ókkol yó karga gula gasór uore bañdíyore maiyafuain ókkol merir bútore gara féla buli yó eilla information ókkol añárar hañsé aigiyé goi. Zetarár egana guccí ókkol, ristadar ókkol dec bidecór uore asé, ítara tiya foicá diyóre gáitto ókkolore nizor ma baf ókkolore loi aní fare. Lekin ziín gorib manúic ókkol asé, zetará Bangladecót no zaito deké no tuuriyóre aigiyé goi. Lekin hítara ziín cúna cáni asé egín diyé. Ezzonor fisé 15,000 tiya loibo hoiyóre dalal ókkol Bangladecót aní faille motto ezzonor fisé 50,000, kiyóttu 2 lak, kiyóttu 1.5 lak tiya foijjonto lode asé. Di no faille tarare uore bondi gorí rakíyóre befida zulum goré. Zodi ek górot 10 zon manúic táke de tákile edduggún tiya ín gorib maincé dibo keéngoríyore? Yíanor uore tará ziín sóre saman accíl ín di babujud abar tiya ókkol dusra bar dui bar dalal ókkole. Aró zete ze Rohingya bái boináin ókkol egínolla buli hoóre Bangladecór modde ítara fusár goijjé hókumotoré hoóne hoóde añára e decór modde añára gólibolla ezazot ókkol nái. Yíanolla añárattú dhor lage e decór hókumotoré hoibolla. Aró manúic ókkol egín dhoror uore táke. Honnán zaiyum haré hoiyum ore hámica dhoror uore táke. Boni giyé goi. Zetará kemfor modde honóram aiyé de goi lagai. Bái boináin ókkol egín kiyóttu na to tákibolla ekkán sára asé, na to finíbolla ek zura hoor asé, na to uggúa burhá asé, na to háibolla duwá bát asé. Honó kiyó insán ókkole zar zar maáre nazar báire tete modot goré. Zetarár honó ristadar nái, tarare modot goré síba Allah sára ar honó kiyó nái. Ziín dec bidecót asé de Rohingya báiyain boináin ókkol, onorá zimma, onorá nizor koumoré nizottú modot goríbolla buli hoóre. Nizor koumoré nize modot no gorí bair koume goríbo modot. Ehón thaimor modde UN or torfóttun añára UN loi rabata goijjí, lekin hókumotor torfóttu ezazot no tákar zoriya UN or torfóttu modot goríte muckil halotot óigiyoi buli hoóre. Ar añára duniyar dhoóñr dhoóñr modot goríte dec ókkol loi rabata goijjí, lekin ítara yó eddilla hotá. Ziyánor modde zetún foijjonto UN or torfóttu modot no goré, etún foijjonto añára zedún añára así Rohingya báiyain boináin ókkol, añára ze zeddúr fari eddúr modde tulatuli gorí óre, onorá zeddúr fari eddúr ítarare modot ókkol gorá, ziyán onorár responsibility. Aijjó foijjonto honó uggúa Rohingya koumor activist, Rohingya koumor tonzim, ítara ziín border or modde toklif fadde, ítarare honikka modot ókkol no goré. Ziyán añár investigation or modde uri aigiyé goi. Añára hodún hodún hotá kúfiya rakár zoriya onorár modde tuli dóri no fari. Ziyán border or hár situation tuli dóri no fari, ítara hoódde añára aijjó foijjonto ezazot no de hókumote. Ziyánolla bout manúic ókkol dhoror modde, muckil halotor modde asé. Añára media, añára investigationist, añára to hámica asé. Añára endilla zulum goré, tuáñra musolman no niki? Añára beci beci galai goré. Galai goré, bura goré, galai, añára ei halai eri no der, tiya loi félle, añára tucuna bati loi félle, hoós gora accíl. Añára soilot do ainni, era haina maijjum hene, ere, hino de bekkún loi félle, ere zogo hoyde ne, añárare, eddin baad murai de, itare kuttun. Murai de, añára ikká maincór górot ma accílam, kintu era mote itara górot ma añára táikki. Accha, accha, oke, onoráre gáitta ye ói hon zagar more? Boro Tuli. Ín ki Rohingya gáitta naki Bangladecitta gáitta? Bangladecitta. Bangladecitta. Sthaniyo tara. Sthaniyo Bangladecitta. Ín hon zagatti? Boro Tuli. Dutala gór ekkanor mazé añáráre beci beijjoti goijjé. Hondilla beijjoti goijjé de? Añára netto hon, añára no nerir. Añárattú gobo no lage de, no, no. Añára mama gumot tori giyé, añára ya hoiccé, maiyafuain tin zon así, hín no netto hon. Añára no nerir, añára guca marer, inni inni beggún fula fula óile añára guca maijjé de, lati marer, sulot dórer, gal taner, héen gorer, añára bica bica hañdi, hañdi de to hamot no aiyér itarattú. Uaicca tiraicca añára bole nettam bole, motte gazir utte, gazir utte, dóre de mare. Mane? Ita gaitto olaye. Ono hoddúr foijjonto manúic accíla ere? Ere añára tin góror manúic así. Tin góror manúic. Hoddúr óibo? Giya accíle 24 zon accílam. Ek buçor mazé eri? No, ek buçor mazé giya bicí ací manúic, tiañ asé de hínoré eri di féle, bicí bicí tiañ loiyaré, añárattún tiañ hom. Tiañ hom ore añáráre cúnai loi féle, cúna loi ere de thiañ accíl. 8 lak, 8.5 lak, híin loi féle, híin loi féle, añára uani añára loi féle, loi féle, añára beggún loi féle, añára aró thiañ mager, aró bóle yala Bangla 7000 thiañ mager, añára 400 400 asé, uani asé, híin mager, híin no der, thiañ 7000 thiañ dogai hoóde. Abicor mazé, rastar mazé, fotór mazé, onoráttu ki ki somosya óiye onor? Bicí duk faiyí añára, bicí duk gorí 2 din, 3 din añára 2 rat uwacá tiríc engorí fuain loi bicí hoctó gorí faran furi entu farai de. Ere farai de, eriya 4500 guna loi añárattú dóri ore. Hone? Bicí hoctó gorí aiccí de. Hone guna loi? Gaittai. Gaittai guna loi? Gaittai 4500 guna loi añárattú dóri ore. Gaittai 4500 guna loi? Ji. Accá, one zonottú loi de? Añára femilittú loi de. Onor femilittú loi de? Añára inottú aiccí de inottú. One thiañ hore faiyo? Entu aijja faijja, entu sanda tuli ore, engori ore, giya gori ore diye de. Ek giya gori ore. Accá, onora ki Bormattú aibar somot ki gaitto ókkol loi ore ekkuare contact gori raiccó? Naki e gaitto ókkol buro ore dome agi gore? Añára dome mazé aiyóre, sor mazé aiyóre, lofai, gaitto alare lofaibar añára no laiye, dome mazé añára faran basaibolla de aiccí de. Aijjó kamot aiccí de sára no fai. Aijjó honikka kessú no diyo, no faiyo. Sára yo no fai. To ta aijja faijja ókkol golai raikké añárare. Tai bala sára nai añárattú hon. Bormattú Mog bagi lorai ore. Mog bagi lorai de añára añárattú Bormattú doya foijjé añára sára no fai, ede aijja faijja ókkole fai añárare ede golai raikké. Añárattú hon aijjó modot honikkattú no fai. Accá, ede onora UNHCR torfóttu ba héilla NGO ókkolor torfóttu ba Rohingya ókkol aiyóre héilla modot ókkol goijjó né? No goré añárar aijjó. Accá, one Bormattú era hoñt aiccó? Aijja aiccí de. Aijja aiccó de hon? Hana zaileyó no gosér, háite óile tío no far, neilte goltiyó dhor lager. Ar ya sairó dhagottú kuttá ere mazé hále boiri fan óiye. Bicí bicí dhor lager, añárar ekkán, añárar zannán basa faile bicí sóab óibo. Accá, hoile honikka ere sára tára faiyó né, honikka ere modot todot goijjó né onorare? No goró honikka hoile baze, aijjó fuainginore duwa dabai foijjonto hábai no fari de,